Anak-anak, selamat datai ke video sekolah minggu. Sebedau kitai belabuh, aram kitai besampi. Tuhan, terima kasih udah berekat ke kami minggu tu tadi. Tuhan, iring kami maya kami belagu enggau belajar ari Bup Kudus hari tu. Dalam nama Tuhan Jesus kami besampi. Amen. Aram anak-anak kita belagu dulu. Sehari tu kita belagu lagu My God is so big, so strong and so mighty. My God is so big, so strong and so mighty. There's nothing my God cannot do. My God is so big, so strong and so mighty. There's nothing my God cannot do. The mountains are His, the rivers are His, the stars are His handiworks too. My God is so big, so strong and so mighty. There's nothing my God cannot do. My God is so big, so strong and so mighty. There's nothing my God cannot do. My God is so big, so strong and so mighty. There's nothing my God cannot do. The mountains are His, the rivers are His, the stars are His handiworks too. My God is so big, so strong and so mighty. There's nothing my God cannot do. Anak-anak, aram kita mai pemeri ngagai Tuhan. Anang enda ingat anak-anak, kita tau nyua pemeri kita ngagai apai indai. Awakka apai indai ulih nganjung pemeri ngagai gerija. Tuhan merekat kitai semua. Aram kitai besampi, nyebut sampi ti diajar Tuhan Jesus. Apai kami ti di serega, kudus meh nama Nuan. Datai meh perintah Nuan, nyadi meh peneka Nuan di dunya tu baka alam serega. Berika kami sehari tu umbas pemakai kami. Ampun penyalah kami, baka kami ngampun orang ke salah enggau kami. Anang mai kami ngagai penguji, tang lepaska kami ari penyai, laban Nuan empu perintah, enggau kuasa, enggau mulia, datai ke belama-lama iya. Amin. Anak-anak, sehari tu kita belajar pasal Jonah. Nemu kita cerita Jonah? Jadi cerita Jonah tu diambil ari bup Jonah dalam Bup Kudus. Jadi Jonah tu siku nabi dalam Bup Kudus. Tang nabi Jonah tu iya kala enda ngasika pesan Allah Taala lalu mayuh macham utai nyadi ba iya. Aram kitai Ninga cherita Jonah alu belajar ari cherita iya. Nyadi siku orang ke benama Jonah idup suba. Iya orang Hebrew, orang Israel. Jonah mega siku nabi ti rinduka Allah Taala, lalu mayuh orang datai minta nasihat ari iya. Jonah rinduka bansa iya. Nyadi Tuhan bejaku ngagai Jonah. Alai nuan mansang ngagai Nineweh, nengeri ti besai nya, lalu bejaku ngelaban nengeri nya, laban Aku nemu penyai orang di nengeri nya. Tang Jonah mupuk ngagai endur bukai, deka ngerarika diri ari Tuhan. Orang ba menua Nineweh nya orang Asiria, munsuh orang Israel. Jonah mansang ngagai Jopa, tetemuka sebuah kapal ti deka bekeja ngagai Spain. Iya mayar tambang diri lalu nepan kapal nya deka ngejangka diri jauh ari Tuhan. Tang Tuhan ngasuh biau balai nyadi ba tasik nya, lalu kabut balat amat nyadi. Datai ke kapal nya nyau deka pechah. Bala kelasi balat amat takut, lalu rauh-rauh ngangauka petara sida minta tulung. Bala kelasi bejaku enggau pangan diri, Aram kita bechabut undi kena ngiga sapa ke ngasuh kitai ditinggang penusah tu. Lebuh utai tu benung nyadi, Jonah udah nurun ke baruh galik dalam ruang kapal nya, lalu tinduk jenak amat. Kapten kapal nya tetemuka Jonah lalu bejaku, Nama kebuah nuan tinduk? Angkat, lalu besampi ngagai Petara nuan minta Iya nulung. Jonah nemu biau balai nya nyadi ketegal iya. Iya ngaku lalu madahka ngagai sida iya, iya rari ari Tuhan. Ku sida, Nama utai patut dikereja kami ngagai nuan kena ngasuh kabut tu teduh? Ku Jonah, Buai aku ke tasik, nya baru tasik deka teduh. Bala kelasi nguji nyelamatka kapal, tang kabut majak sebalat-balat. Udah nya sida lalu nanggung Jonah lalu muai iya ngagai tasik. Tasik lalu tekala nya teduh. Jonah lalu tenggelam dalam tasik nya. Tuhan lalu ngasuh siku ikan ti besai nelan Jonah, lalu Jonah mengkang dalam perut ikan nya tiga hari tiga malam. Tuhan nunjukka pengerindu enggau pengasih Iya ngagai Jonah. Jonah besampi terima kasih ngagai Tuhan maya dalam perut ikan nya. Udah nya Tuhan lalu bejaku ngagai ikan nya. Ikan nya lalu ngeluaka Jonah ba tebing tasik. Tuhan lalu bejaku ngagai Jonah baru. Ku iya, Alai nuan mansang ngagai Nineweh, nengeri ti besai nya, lalu padahka ngagai orang dia pesan ti udah dipadahka Aku ngagai nuan. Jonah mansang ngagai nengeri Nineweh, bejaku ngagai sida, Dalam 40 hari da agi, nengeri Nineweh deka dirusak. Raja Nineweh tu orang ti jai. Tang maya iya ninga pesan Jonah, iya nemu pesan nya ari Tuhan. Raja Nineweh angkat ari kerusi diraja iya lalu ngerasukka kain guni. Iya ngirumka atur ngagai orang Nineweh, semua mensia enda tau enda muai ulah ti jai lalu bebendar besampi ngagai Allah Taala. Nyadi, semua orang badu ngaga ulah ti jai. Allah Taala meda utai ti dikereja sida udah ngelengkaka ulah sida ke jai. Nya alah nya alai Allah Taala enda nyadi ukum sida. Tang Jonah, Nabi Jonah balat amat ringat laban Allah Taala ngubah runding enda nyadi ukum sida. Jonah pansut ari negeri nya lalu duduk belindung dalam dunjuk ti digaga iya. Iya duduk deka meda utai ti deka nyadi ba negeri nya. Udah nya Tuhan ngasuh sepun kayu tumbuh ngelindung Jonah, ngambika iya nyamai agi pendiau. Jonah amat gaga ati meda kayu nya. Tang ba urung dini hari pagi siti, Allah Taala ngasuh siku ulat nyerang kayu nya, lalu kayu nya mati. Lebuh matahari nya udah niki, Jonah ngasai nyau deka luput laban matahari ti manchar ngagai pala iya. Ku Jonah, Manah agi aku mati ari aku idup kena panas baka tu. Tang Allah Taala bejaku ngagai iya, Nuan enda patut ringat ketegal kayu nya. Kayu nya tumbuh dalam semalam lalu lesap ari siti. Nuan nadai ngereja utai ngagai kayu nya, lalu nuan nadai ngasuh iya tumbuh. Tang taja pia, nuan tusah ati ke kayu nya. Nya alai aku Aku patut lebih agi kasihka nengeri Nineweh ti digaga Aku. Jonah udah nya nesal ati laban iya ringat. Nyadi nya cherita pasal Jonah. Nama utai ulih dipelajar kitai ari cherita Nabi Jonah tu tadi? Satu, Allah Taala endang bekuasa atas semua utai ti udah digaga Iya. Dalam cherita tu, Iya ulih ngasuh biau balai enggau kabut nyadi ba tasik. Iya ngasuh ikan ti besai nelan Jonah. Udah nya, Iya ngasuh ikan nya ngeluaka Jonah. Iya ulih ngasuh kayu tumbuh ngelindung Jonah, udah nya ngasuh ulat nyerang kayu nya lalu kayu nya mati. Kedua, Allah Taala penuh laban pengerindu enggau pengasih. Allah Taala endang Iya endang deka ngampun lalu ngelepaska semua orang, nyengkaum munsuh bala nembiak Iya. Jadi alam cherita tu tadi Allah Taala meda orang Nineweh udah Ngelengkaka ulah sida ke jai. Allah Taala ngubah runding diri lalu enda nyadi ngukum sida. Baka nya meh Tuhan enggau kitai diatu. Semua kitai mensia ti bedosa bisi ngaga penyalah, bisi ngaga ulah ti jai. Tang Tuhan ti penuh laban pengerindu enggau pengasih seruran deka ngampun kitai enti kitai nesal ati besampi minta ampun baka orang Nineweh. Jadi, aram kitai meda ayat emas kitai sehari tu diambi ari Jonah bagi dua ayat dua e. Lebuh aku tusah, O Tuhan, Aku ngangauka Nuan, lalu Nuan nyaut aku. Lebuh aku tusah, O Tuhan, aku ngangauka Nuan, lalu Nuan nyaut aku. Tu diambi ari sampi Nabi Jonah maya iya ba dalam perut ikan besai nya. Aram kitai besampi nutupka utai pelajar kitai sehari tu. Tuhan, Nuan endang bekuasa atas semua utai ti di dunya tu. Nuan mega Tuhan ti penuh pengerindu enggau pengasih. Tuhan, ampunka kami ari semua dosa ulah kami ti jai. Dalam nama Jesus kami besampi. Amen. Allahku besar, kuat dan perkasa, tiada yang mustahil baginya. Oh oh, Allahku besar, kuat dan perkasa, tiada yang mustahil baginya. Oh oh, gunung miliknya, sungai miliknya, bintang-bintang ciptaannya. Oh oh, Allahku besar, kuat dan perkasa, tiada yang mustahil baginya. Oh oh, Allahku besar, kuat dan perkasa, tiada yang mustahil baginya. Oh oh, Allahku besar, kuat dan perkasa, tiada yang mustahil baginya. Oh oh, gunung miliknya, sungai miliknya, bintang-bintang ciptaannya. Oh oh, Allahku besar, kuat dan perkasa, tiada yang mustahil baginya. Oh oh, Allahku besar, kuat dan perkasa, tiada yang mustahil baginya. Oh oh, Allahku besar, kuat dan perkasa.